2022, e ta asina akinan ku un pareha kasá, tur dos tin penshun di SVB, e hende hòmber, e hende muhé. Anto den e kaso aki e hende hòmber tin un penshun èkstra tambe. I nan e ora nan bo ta wak ku normalmente ta konta tur e entradanan, pues e dos entrada di hende hòmber plus entrada di hende muhé. I e ora einan, ora ku wak e suma ei ta tuma pa por kita belasting di dje, i nos ta mira ora nan den lokual ku ta bira e ehèmpel akinan, e hende tin ku paga riba lokual ku ta e suma di impuesto ta 3365 florin, pues esei ta lokual ku e mester paga. Den kambionan ku ta wòrdu introdusí pa asina separá lokual ku ta e impuesto riba entrada di penshun di behes, bo ta mira ku e suma aki ta wòrdu redusí na 1645 florin. Pues e mesun pareha aki, dor ku awor akinan, e meneer no tin, dus kada hende, e meneer ta su belasting ta apart, e no tin ku konta e parti èkstra di su señora, esei ta pone ku su suma, ku e ta sera ta menos, pues e ora nan tambe nan ta bai kobra menos belasting. I e señora, mas ku klaro, akinan tambe den e ehèmpel aki, e tin penshun di behes so, esei ta kai tambe bou di e belastingvrije voet, pues e no tin ku paga nada ariba dje. Pa e pareha aki, e lo resultá e ora nan den pago menos di impuesto di 1720 florin. Pues akinan, esaki ta pa duna oido na tur lokual ta hende grandinan e penshonadonan ku a pidi pa e parti aki pa tin e separashon akinan pa e ora e belasting no haya akumulá, e suma di entrada no haya akumulá i pone ora nan ku nan tin ku paga mas belasting. E ora esaki ta bai yuda, e separashon aki ta bai yuda ora e nan sigur pa e grandinan no tin ku paga mes un hopi belasting. Den e ehèmpel ku nos a duna, e pareha aki, e ora e nan lo paga 1720 florin menos.